Ahora no le vuelan los globos como el sábado pasado. De plano que no sacamos ni para la pintura. Es que se me fueron los ojales por andarle viendo la cajuela a una cuarentona. Si la hubiera usted visto, compadre, si la hubiera usted visto, mire, tenía un traste, mire, tenía un traste como guitarrón. No se la jale. ¡Me cae! ¿Don se hubiera invitado? No, no hubo chance. Ya estaba yo de güey. Cuando me doy cuenta, ya me habían bajado los globos. ¿Y del domingo pasado qué? ¿Con qué cuento se la va a sacar? Los chamacos son retemaloras, ¿viste? Que me bronqueó con ellos, compadre. Me bronqueó con ellos y cuando me doy cuenta ya me habían bichado los globos. Si le digo que los chavos son recábulas. No le digo, puros pretextos. Lo que pasa es que usted se echa sus alipuses. Se pone hasta el gorro, se queda jetón. ¿Ah? Si no me cree, si este compadre no es de fiar, pues ahí me los descuenta ya. Borrachote y encima sentido como jarro. Mire, si le fuera a cobrar, me debería más de 300 globos, ¿eh? Mejor la deuda que se quede en los aires como él. Pues ya rugió. Venga, se va un chance un café. ¿Piquete? Ese se lo doy aparte. Te deja temprano y traes el sueldo completo. No vais a abrir el sobre. Necesito unos zapatos. Para el otro sábado. Primero lo primero, después tus caprichos. ¿Qué andes espiando? Nada, nomás miro. Ándele. Ahí va la mera dueña de su corazoncito. A lo macho que me lo traen por la calle de la amargura. Ahora, no vacile con eso. Francamente, compadre, debió echarle valor y lanzarle los perros a la chamaca esa. No puedo. ¿Por qué no? Cántele claro, a lo derecho. Pues, ¿cómo? Ella con un viejo tan feo y pobre no se saca ni reintegro. ¡No se azote! Bueno, feo sí, pero viejo, oiga, que a los 48 años está uno en la mera flor de la vida. Marga tiene como 20. Compadre, tiernitas y comprensivas, ¿para qué quiere usted una garraleta cincuentona toda bien palomeada? Y eso de viejo, pues, ¿qué importa? Yo lo veo varonil, machote, vigoroso. Está usted viendo con ojos de madre, compadre. ¿Y eso de que es pobre? Pues tampoco le hace. Al fin que ella, pues no es la reina de Inglaterra. Pa' mí sí. La meritita reina de Inglaterra. Véngase.
Órale, échasela. Hola, Marguita. ¿Cómo está, patano? Pues aquí. Qué casualidad encontrarla. Ah, la misma casualidad de todos los días. No me chive. Hoy tiene carita de cansada. Ah, los fines de semana llego muerta. Venga. ¿Otra vez? Es que me gusta hacerle regalitos de cuando en cuando. ¿Pero con qué motivo? Es que me da alegría hacerlo. ¿Qué? Ahora. Ay, una reina. Para la reina de Inglaterra. ¿Y eso? Es el país de Estados Unidos. Ah. ¿Hoy no fue al gimnasio? No, hoy no. Tuve que preparar los globos para el sábado y domingo. ¿Y a usted cómo le fue? Ay, lo mismo en la fábrica. Y ahora que es que el sindicato los descontó para el derecho de marcha de una compañera que se murió del pulmón. Oh. La bronca que voy a tener con mi papá. No es su culpa. Pero él no lo entiende. Él quiere la raya completa y ya. Explíquele. Desde que murió mi jefa no se puede explicar nada. Somos seis bocas que comen. Y ahora sí que nos van a correr de la casa. ¿Ya le habló el dueño usted? Para los tres tilichis que tengo. Me los llevo para el gimnasio y ahí me duermo. No ve que ni contrato tengo. También mi papá por eso anda como loco. Y yo ya no lo aguanto, estoy harta. No se desespere. Le hay que comprender a su jefe. Ha trabajado mucho y ha de estar cansado. Ay, usted siempre encuentra justificación para todos. Es que yo no puedo creer que haya nadie malo. Así lo que se dice malo, no. Ay, lo que sí es verdad es que hay alguien bueno, lo que se dice bueno. Ya me voy y gracias por la reina, ¿eh? Cacho, repita. Eso. Rápido. Patada, guárdame tú. Claro que sí, campeón. Digo yo. Después del zurdo. ¿Por qué te da más propina? Pues claro, campeón. ¡Oso, patada! ¡Que me quiebras el espinazo! ¿Vas a querer masaje, Kid? Contigo no, cabrón. ¿Qué travieso contigo? Nada, es que es bronco. ¿Quieres que me parta el hocico? Aguas, si no te lo parte a ti. Ese chamaco tiene madera de campeón. ¡Ay! Si no aguantan el masaje, ¿qué le vas a romper el hocico? Salen dos de pata. ¿Qué pasó con la de Tinga? Oh, ya van. Ya estuvo. Yo le tenía que entregar a usted 150, pero pues la verdad nomás le traigo 115. ¿Y ahora por qué? Pues por los globos que me volaron y los otros que se volaron solos. Ah, qué trance es usted, compadre. Pero es que usted no me da palas frías. Eso nunca. Le invito para la cruz un café negro. Negro. Negra. Dos cafés. Y la cuenta, por favor, doña Rosa. Ya me dio Armorio el sobre con el dinero de este mes. Gracias, patada. ¿De qué? Usted tiene que ser un sacrificio.
Cosa de inflar unos globos más y ya. Dios se lo ha de pagar. No más que no lo sepa el muchacho. ¿No lo ha sabido en todos estos años? ¿No tiene por qué saberlo ahora? Pues sí, pero ya ve que es re orgulloso. ¿Cuánto le debo? No es nada. Así no se vale. ¿Cómo voy a cobrarle con todo lo que hace por nosotros? Porque en eso quedamos. A cada quien lo suyo. Usted no tiene nada suyo. Todo lo da a los demás. ¿Cómo que no tengo nada mío? ¿Y la estimación? Aguas, ahí viene mi hijo. Ya, muchacho. ¿Qué pasó, jefa? Ya te dije que no hables con este. Me pagaron la cuenta. ¿Y por qué viene aquí? Hay muchas taquerías en el barrio. No ofende a nadie. A mí sí. Ya sabe que no lo trago. ¿Otra vez se metió con usted el cuatito ese? No hay bronca. Se cree muy salsa. Deberá usted descolgar los guantes y darle una sopita. Para bajarle los humos. No, compadre. Estoy en deuda con ese chamaco. Échese su café antes que se enfríe. Llegó el recibo de la luz. Hubieras esperado para la noche. Si no pagamos, mañana la cortan. Ay, pues no sería la primera vez. Pero luego hay que pagar cargos. ¿Y cuánto? $182. ¿Y de dónde? Pide que te adelanten algo. ¿Otra vez? ¿Y qué quieres si no alcanza? ¿Que robe? Ya nadie me da trabajo. Está bien. Veré qué puedo hacer. Ah, en la maceta estaba esta carta para ti. ¿Ya la leíste? Soy tu padre, ¿no? Esta está más sangrona que las otras. Mi niña. Ayer te vi pasar otra vez por la calle. Eres como algo muy limpio y muy brillante que cruza entre nuestra mugre y nuestra tristeza. Si hubiera hartas gentes como tú, por Dios que no habría miseria y que todos nos sentiríamos más mejor, más importantes. A veces, cuando llego muy cansado y muy desesperado, te veo pasar
y eres como la esperanza para seguir luchando. Y uno se olvida del cansancio y del hambre y de la calle triste y piensa que todos los días sale el sol y que vale la pena seguir viviendo. ¿Te gustan? ¿A que nunca habías visto tanto encuerado? Juntos no. Casi todos son peleadores de mi establo. ¿A poco son recios? Menos inteligentes. Señor Duque. ¿Qué pasó, Ray? ¿A cuándo me da una pelea? Al mes que viene. Una preliminar en Guadalajara. Gracias, señor Duque. Ahora sí, a ver que no le voy a fallar. Ya, el único que promete es ese. El kit. Está cuadrito. Cállate, Toño. Oye, tú, vas a acabar la pera. ¿Cómo va? Está ahí dándole. ¿Cómo va, don Lupe? A todo dar, señor. No más le falta quemar 2 kilos. No hay bronca. Todavía tenemos tiempo. Lo quiero como navajita de rasurar. Déjalo por mi cuenta. Síguele. No, espérate. Vamos a firmar el contrato. ¡Patada! ¡Patada! Sí, patrón. Tráete unas chaves bien frías. Y una para ti. Gracias, patrón. Vete, vamos a la oficina. ¡Compadre! ¿Y qué trae, mi chinche? Pues una cruda feroz. ¿Otra vez? Sí, compadre. Y tengo que refrendarla antes de que me coman los cocodrilos. Présteme un tostón. Para beber ya sabe que no. No, ya sí, por favor. Ando muy mal. O siempre anda mal. Ahora peor. Hágalo por mí. Por nuestra canija amistad. Por los años en que fui su secón. Cuando usted era el patado de mula. El mejor boxeador del barrio. Nomás porque ahora sí lo veo muy flameado. Tome.
Dios lo bendiga, compadrito. Dios lo bendiga. Ronchón, ¿puede fiarme 4 cervezas bien frías? Sellito. ¡Patada! Qué milagro verla por aquí, ¿eh? Pues es domingo, los escuincles tienen que divertirse un rato. ¿Y usted ya volvió a salir con los globos? No, pues es que el chinche, mi compadre, cuando agarra la borrachera, se me pierde varios días. ¿Y por qué bebe tanto, eh? El chamaco, su padre lo enseñó a engañar la panza. Híjole, ¿y yo que me quejo del mío? ¿Qué ha habido con usted, Marguita, eh? Ay, ¿para qué le cuento? Otra carta del enamorado misterioso. ¿De veras? ¿Qué le dice ahora, eh? Pues que es que soy la luz del barrio y que le doy esperanzas para vivir. Y una bola de payasadas más. Pero, ¿sabe, patada? Siento bonito saber que soy importante para alguien. Piénseme, ¿sí? Mucho. Es el único que me dice cosas tiernas. Todos los hombres como que nomás ofenden. En cambio, él escribe cosas tan limpias, tan sentidas, que calan bien dentro. Oiga, ¿quién será, Sepa, pero la de querer harto. No sospecha de nadie, sí. Bueno, de todos. ¿Sí? No, pero como de alguien que de veras quiere usted mucho. Ay, no es indiscreto, patada. Esos son secretos de mujer. Van a dejar dormir, ñero. Pues que ya está lleno todo. Sí, de puros rotos, de los que son sus cuates. No, si no vine a dormir, busco al chinche, un amigo. Ah, el flaco ese, el de las narizotas. Ese mero. Venga. Aquí está. Él tampoco le digo catre. ¿Qué haces, compadre? Venga, le invito unos tacos. No te... Pero tiene que comer algo. Pídete, compadre. Este no es lugar para usted. Ni para usted. Déjeme morir en paz. Ajá, que la canción. Qué necio es usted, caramba. A ver, da usted lástima. ¿Lástima? ¡Lástima! Vamos a ver. Venga. Un buen vaporazo le va a caer a todo, Dan. Venga. Déjame tu cartoncito, ¿no? Vamos. Mire, lo que queda de usted, hombre, que no le da vergüenza. Ahora. Necesito decírselo en voz alta para que no me estalle en el pecho.
La quiero. La quiero un chorro. Me late que ella me quiere también. Le gusta lo que le escribo. Y le calan las cosas tiernas que le digo. Ay, compadre, cómo duele tanta felicidad. Mi niña. Cada día, cuando me duermo, cansado y triste, sueño en ti. Y eso me da fuerzas. Al despertarme, para aguantar un nuevo día. Eres la única razón de mi existencia. Pero soy muy cobarde y solo le pido a Dios que me dé hartas fuerzas para decirte cuánto te quiero. Cuando me atreva, te lo repetiré en todas mis cartas. Y si algún día le echo valor para decírtelo personalmente, creo que se me atragantará la voz y me moriré de vergüenza. Ya deja de leer esas estúpidas cartas y prepara el desayuno a tus hermanos. ¡Ándale, floja! Tengo hambre. Quiero un huevo. Nomás hay café negro y pan. Ayúdame con las tazas. Perdiendo tu tiempo en esa mugrosa fábrica donde nomás te explotan. Lo que ganas no alcanza para nada. Te estás desperdiciando. ¿Qué quiere decir? Que con tu juventud y ese cuerpo que tienes, es decir, creo que podemos salir de pobres. Si vas a acabar haciéndolo como todas, por lo menos que valga la pena. Piénsalo, hija. Aunque no sea por mí, que ya voy de salida, al menos por ti y por tus hermanos. Me da pena decirte esto, pero ya el problema dejó de ser el que nos quieran subir la renta. Ahora sí tenemos que largarnos de aquí. ¿Luego vas a querer un masaje, Kid? ¿Otra vez? Ya te dije que no me estés rondando. No me tienes harto. Estás muy ruco para que te madrie, ¿eh? Mira, Kid, yo no quise que pasara aquello. Tu padre era mi mejor amigo. Sí, pero lo mataste, güey. Sabiendo que éramos cuates, nos obligaron a pelear. Y fue un mal golpe. He llorado por él como por nadie. De veras, Kit, tanto lo sentí que no volví a pelear nunca más. He golpeado esta mula mano contra todas las paredes hasta romperme los huesos. No me eches la culpa. Lo siento, patada, pero no lo puedo remediar.
Lupita? Huele mal. Casi todos son peleadores de mi establo. ¿Establo? Establo. ¿Tú qué? Pasó, mi negro. ¿Podrías prestarme un milagro? ¿Sí? Sí. Es que me dieron a mi carnal al bote. Sí, sí, los zapatos de los niños. ¿De veras? Tu mamá tiene cáncer. Ay, gracias, hermano. Para eso son los cuates. Órale. Para eso son los cuates. No sé por qué el Duque nos viene a presumir con esa clase de cueros. Lo hace a propósito, excitar a los peleadores y estimular su ambición. Les hace desear tener dinero para alcanzar una hembra así. Y por esa codicia, acaban comiendo de la meritita mano del Duque. ¡Gancho! ¡Gancho! ¡Hopper! ¿Dónde anda Patada? ¿Patada? Está ya. Eso. ¿Ya? Mire. Ahí viene la mera mera de su corazoncito. No, Basilio, le tumbo los dientes. Pues se me hace que se le adelantaron. Marguita, ¿qué hace usted aquí? Necesitaba verlo. No fue a trabajar. ¿A poco chilló, eh? ¿Y ahora por qué? Mi papá. ¿Qué se trae el viejo? Pues es que ahora se van a tirar la vecindad. Y él quiere que me venga. Porque si no, pues ¿de dónde va a salir para cambiarnos? Y luego la renta de la otra casa. Esta maldita miseria acaba haciéndonos perder la moral, la decencia, Marguita. ¿Qué hago, Patada? ¿Qué quiere que le diga? Con mis consejos no les voy a matar el hambre. Pero ojalá pueda seguir siendo buena, como se lo dice su admirador de las cartas. Que continúe siendo la luz del barrio. Yo, si no se ofende, ¿podría ayudarla con algo? ¿30? ¿50 pesos a la semana? ¿Y de qué sirve, Patada? Ni para los cigarros del jefe. Él quiere vivir como la gente. Todos queremos vivir como la gente. Pero por el camino derecho. ¿Y a quién le importa por dónde camine yo? ¿A quién tengo que rendirle cuentas de ser decente o una golfa? Algún hombre honrado que llegue alguna vez a su vida. ¿Con esta ropa? ¿Con este aspecto de infeliz? ¿Cuánto valgo, Patada? ¿100 pesos? ¿500? No se lastime, Marguita. ¿Qué pasó con su fe? Con fe no se paga la renta ni se mata el hambre, Patada. ¡Izquierda! ¡Izquierda! ¡Ya! ¿Don Lupe? Sí, señor. Está bien el chavo, ¿no? No, ahora está como mantequilla. Pronto le ponemos la prueba definitiva. Oiga. ¿Quién es esa rorra? Es amiga de Patada. ¿Ah, sí? ¡Negro! ¡Negrito! Sí, mi Duque. Quiero que me hagas un favor. Tú dirás. Esa chava. Deja ver y yo te aviso. Izquierda, izquierda. Síguelo, síguelo ahí. Mi niña. Últimamente te he visto triste. Y eso me pone triste a mí también.
Yo sé que un día vas a ser muy feliz. Es nomás que te decidas, que me des una señal de que me dejas quererte. Que me dejas quererte. Yo estoy a tu lado, ahora y siempre. No te sientas solito. Tú sabes todo lo que siento por ti. Dame ánimo para decírtelo cara a cara. Porque si estoy equivocado, si yo no soy el hombre que tú quieres, me moriría de vergüenza si... Me moriría de vergüenza si... Moriría de vergüenza si tú me despreciaras. Que importes la mendiga lana, salir de la miseria. Los sentimientos a la basura. ¿Para qué sirve? Harta lana y no importa cómo la consigas. Pero me duele, compadre. Me duele que me la hayan manchado. Échate la misma hasta que reviente el cilindro. ¡Que la canción! Ya estamos hasta la madre de oír la misma pinche canción. Vete por la patrulla, pégate. Thank you.
¿Qué pasó? Síguele. Casi todos estos apestosos son míos. ¿Por qué me trajiste aquí? ¿A poco te avergüenzas de que te vean conmigo? ¿Qué pasó, campeón? ¿Ya listo para la pelea? Ahí la llevo. ¿Te conoces a Marga? Hola, aquí. ¿Qué hago, Marga? Ya te conseguí la semifinal. ¿La semifinal? Para mis boxeadores lo mejor. Síguele. ¿Dónde está Patada? Hace 2 semanas que está en el tambo. Porque la mía te surca. ¿Qué pasó, mi güey? 15 días nomás. Yo creía que le daban cadena perpetua. ¿Ya ves? Este chinche le pegó a lo borracho. Estas vacaciones, mucha gente, Acapulco, Yucamaja. Patada. ¿Qué pasó con usted? Ya ve, las malas compañías. ¿No quiere comer algo? Luego, gracias, doña. Ahí nos vemos, ¿eh? ¿Por qué no se lo aceptó? Eso yo le aceptaba un taco. Oh, no sea alburero, hombre. No, pues es la verdad. Ya me rujo en las tripas, la mera verdad. Ahora, que un pulquito. A ver si no se saltaron y nos robaron el tanque otra vez. Nos vemos. ¿Cómo que nos vemos? Ya me estaba yo acostumbrando a usted. Quiero rasurarme, darme una lavadita. No le haga eso, debilita. Perdone lo tajoso, compadre, pero ¿qué no habría una luz para tus ojos? No tengo un clavo. Ahora que si quieres salga a vender unos globos. No tengo fuerza ni para inflarlos. Ay, los besos. Thank you.
de 66 kilos 800 gramos, Guido Orizaba. Esta otra, de 65 kilos, el invicto Mario. Tengan presente, la toalla, tengan presente que son golpes prohibidos, pegar con la cabeza, con el codo, con el hombro, pegar un cinturón abajo. Si alguno de los contendientes cayera a la lona, rápidamente a la una china al tal sobre el contrincante y espera la cuenta, se da la mano y que gane el mejor, buena suerte. Uy, qué manera de meter los guantes, campeón. Palabra que eres el mejor, el Chiquito. Yo siempre lo dije, ¿o no? Aquí hay campeón. ¡Salud! ¡Salud! Por eso. Nadie como mi cuaderno para romper jetas. Y lo que han visto no es nada, a lo dere. Ay, me cuadras, galán. Dame un chance. Ya lo verán en la gira, se los prometo. Déjame probar a que sale un campeón. Campeón, campeón. Nos vas a hacer pedazos, yo te lo digo. Y vamos a ganar harta lana para atascarnos los bolsillos. Verás, yo te voy a hacer bien rico. ¡Me cae! ¡Eso, ñero, eso! ¿Y después del campeonato? ¡Nacional! ¡No, qué nacional! ¡El mundial! Digo, no. A lo macho. Eres el mejor. ¡Salud otra vez! ¡Salud! Cumbia dedicada al Kid Orizaba y amigos que le acompañan. Hágale, Bolina, hágale. Muchachos, yo soy Enrique Martínez, el que nunca tiene miedo si se trata de tocar. Jimmy Martínez, el pollo vallenato, que es candela, lo que van a tomar. Jimmy Martínez, el pollo vallenato, que es candela, lo que van a tomar. ¿Qué oigan, pasó, Duque? ¿Me invitas una copa? ¿Sí o sí? Campeón, campeón, sí, sí. ¿No quieres bailar aquí con Marga mientras arreglo un asuntito de negocios?
Por favor. Oigan, muchachos, yo soy Enrique Martínez, el que nunca tiene miedo si se trata de tocar. Jimmy Martínez, el pollo vallenato. Vamos, Marga. Lo que van a tomar. Jimmy Martínez, el pollo vallenato. Qué candela, lo que van a tomar. Oigan, muchachos, oigan la nota, cómo tocan. Levántate. Pero, ¿tú qué? ¡Que te levantes! ¿Cómo tocan el vallenato? Cuando yo termino un asunto, se acabó. ¿Pero yo qué te he hecho? Dar lata. Y además, nada dura eternamente, gorda. Tu tiempo ya pasó. Por los viejos tiempos. Y ya pírate, reina. Y no me vuelvas a pegar. El pollo vallenato, que es candela, lo que van a tocar. Oigan, muchachos, oigan la nota, cómo tocan el vallenato. Oigan, muchachos, oigan la nota, cómo tocan el vallenato. Salgo por la calle con mi acordeón en la mano, en busca de mis amigos, siempre estoy pa' parrandear. Jimmy Martínez, el pollo vallenato, es candela, lo que va. ¿Estás contento? Oh, pues cómo no. Con mis cuates, con el triunfo. Yo también. ¿De veras? Me refiero por ti. No, por mí no. ¿Por ti? ¿Estás contenta por ti? Como que no soy tan decente y tan... y tan pura como... como pensabas, ¿no? Tú sabrás. Oigan, muchachos, oigan la nota, cómo tocan el vallenato. No, mi patada, gracias. Ya no es necesario que nos siga ayudando. De veras, doña Rosa. De veras. Bastante hecho por nosotros todos estos años. Mi hijo me manda desde la gira todas las semanas. Está yendo a todo hogar, ¿no? Puro triunfo. Me habla por teléfono después de cada pelea. Es un campeón. Sí, doña Rosa. Es un campeón. Dame un cigarro, Marga.
¿No vio el sábado por la tele la pelea en Tijuana? No. A mí no me gusta ver que le peguen a mi hijo. Pues si no le pegan nunca. Es un canijo huracán tirando puñetazos. Mire usted, era el tercer round. Y el kit que acorrala al otro contra las cuerdas. A puritito ya. Y de repente le abre la guardia. Que le clava un gancho pintadito. Y al otro que se le doblan las piernas. Y que trata de abrazarse. Pero el chamaco que se zafa. Ahí le van otros dos martillazos. Uno a la zona hepática. Otro al pómulo. Se sacude el cuate. Que se mete el refri entre los dos para separarlos. Ni con todo, doña, paró la pelea. Le levantó la mano al kit. ¿Qué hago, jefa? ¡Hijo! ¿A qué hora llegaste? Pues apenas ahorita. Ay, mira cómo te dejaron. Estás más flaco. ¡Qué flaco, ni qué nada mejor! Así le puedo entrar a sus tacos. ¡Venga, sí! ¡Bájame! ¿Y este? ¿Qué no te dije que ya no vinieras por aquí? Pues pasaba. Ya te advertí que no andes rondando a mi jefa. No, hijo. Mira, muchacho. No sé qué traigas en el coco, pero andas mal. Aquí tu jefa merece todos mis respetos. Pues más te vale, che mono. Porque si no, te voy a partir toditita la cara. ¿Qué? ¿Quieres entrarle? ¡Órale! Maricón. Mal, hijo. Muy mal. Pues, ¿qué te traes, jefa? Que ya es hora que lo sepas todo, aunque te arda. Cuando tu padre murió en una pelea limpia, óyelo bien, limpia. Ese hombre se portó como ni tu propio padre lo hubiera hecho. Sacó sus ahorros para montar esa taquería, la que hemos vivido desde hace 15 años. Y trabajó día y noche para pagar primero tus estudios y luego tu entrenamiento, para que fueras un campeón. Porque se sentía en deuda por haber dado aquel mal golpe. Y me pidió que tú nunca supieras nada. Y ha aguantado tus desprecios y tus humillaciones sin decirte jamás que si eres un hombre y un campeón, se lo debes a él. Patada. Dime, Kid. Patada, quería preguntarte que si quieres ser mi seco. ¿Yo? Sí. Quiero que estés siempre en mi esquina. En todas mis peleas. ¿A lo macho lo quieres? Sí. Y también, patada, quiero pedirte perdón. Mi jefa me contó todo lo que habías hecho por mí. Amigos. Lo espero mañana en el gimnasio. Claro. Usted dirá que solo lo busco cuando ando en problemas. Pero para mí es como algo muy mío. Es el único al que de veras le tengo ley. Dígame, Marguita. Pues mejor así, de plano, sin darle vueltas. Estoy enamorada. Por fin descubrí lo que es querer así plenamente. Dándolo todo sin esperar nada. Y no sé qué hacer. ¿Cómo salirme de esta vida sucia en la que estoy metida? No sé si él me aceptará con el error que cometí.
Él aceptará como sigue usted siendo, limpia. Ay, pero es que no sé cómo decírselo. Así sencillamente, como me lo está diciendo a mí. ¿Cree que el Kid me perdonará? Sí, se trata del Kid. Lo admiraba desde que era muchacha. Creo que desde niña. Y luego cuando comenzó a mandarme aquellas cartas sin firma, allí empecé a quererlo. Dígame, patada, ¿cree que el Kid me perdonará? No tiene nada que perdonarle, Marguita. Nadie compra nuestras vidas desde el principio. Ustedes son jóvenes. Pueden ser muy felices. ¿El duque? Déjelo. Y olvide esa mala hora. ¿Qué razón de llegar? Voy a dejarte, Duque. ¿Y ahora qué mosca te picó? Quiero que sea sin broncas. Que quedemos como amigos. Que te devuelva tus cartas, tu retrato. Hablo en serio. Otro galán. Reconozco que tiene más fachada que yo. Me voy. No te preocupes, muñeca. Que haya suerte. ¿No hay rencor? Ninguno. ¿De veras? Oh. Sí, perdí, compadre. ¿Cuándo no? Nosotros siempre perdemos. Los que ganan son los otros. Yo cuando nací ya sabía que había perdido. Marga nunca iba a ser para mí. Viejo, pobre, feo, fracasado. Es abusar. Además, no puedo competir con ese rival. ¡Tiempo! ¿Qué tal, mi campeón? ¿Todo bien, Duque? Ya supe de tu romance. Hombre, no, no hay bronca. Eso es como en el box. Se gana, se pierde. Mejor así. Abusado con el entrenamiento. Ya te firmé pelea contra el zurdito Zavala por el campeonato. Y esa es mucha pieza. Pues habrá que verlo. Abusado. Que aquel es mi gallo. Va en serio. Primero lo dejan terminar la pelea. Y luego lo golpean hasta borrarle esa cara bonita.
Ándele. Y tengo un 68. Apúntamelo. Oye, Kit, yo quiero pedirte un favor. Cuenta con él. Hay un asunto que me gustaría explicarte. ¿Qué traes, patada? Se trata de Marga. Durante muchos años, la chamaca anduvo sola y muy, muy, muy desmoralizada. Y pues yo, pues, para animarla, le fui mandando unas cartas como si fueran de un admirador. Ella pensó que eras tú, que te quiso de siempre. Yo, pues, yo quisiera que le hicieras creer que sí se las escribiste tú, porque pues si no, te iba a doler. Ya me entendiste. Sí. Gracias, hijo. Patada. ¿La quieres? Sí. Como una hija. ¿Ya lista, mi campeón? Listo. Mejor que nunca. Organiza una fiesta en mi casa, para después del triunfo. Te espero. Gracias, Duque. Si quieres, llevas a tu novia. ¡Sube, pelea! ¡Vámonos! ¡Nos toca! Su abuelita. No. Sáquese de aquí, mugroso gorrón. ¡Es urgente! Por el Campeonato Nacional de Peso Welter pelearán 12 rounds. En esta esquina, de 66 kilos 100 gramos, el retador. El actual campeón, Zurdito Salón. Van a retratar. Señor,
Señor. ¿Mm? Fíjeme un boleto. Ya no hay. Tengo que entrar. Pues ni modo. Vaya el giro de Zaba, estupendo bending del campeón. El público apoya decididamente al zurdito Zavala. El retador sigue yendo para atrás. Así no se puede ganar un título. Dos, tres, ya el zurdo. Vaya el tipo fuerte gancho y vuelve a abanicar. Nueva izquierda del campeón, como con un marro. Terrible upper del retador, se va contra las lámparas de la Coliseo. Fuerte gancho del Kid al hígado. Repite el campeón dos ganchos de zurda. El retador cae en clinch. Todavía hay chance. ¿Quiere entrar? Te apomo. 408 fila. 500 si me lo fías. Estás loco. De aquí. Es que se me olvidó mi boleto. Sáquese de aquí, mugroso. Boletos, boletos. Es muy difícil este mendigo zurdo. Lilo. Ten cuidado, no despegues mucho el codo derecho. No, no te acerques. Déjalo venir. Manténlo a distancia. Está bien. Come on.
quieren algo con el kit conmigo primero. Nada, mi tío. Estoy esperando a Patada. ¿Dónde fue? No sé. Creo que un mandado. ¿Qué te traes, eh? Nada. Eres muy buen para mentir, chinche. Estás muy nervioso. Tengo miedo, mi tío. ¿Miedo de qué? Mejor le digo. No vayan a madrear a Patada. Agua caliente. Marguita. Está ahí. Aquí estoy, Patada. El Kid sabrá hacerla feliz. Me hubiera gustado ver a sus chamacos y enseñarlos a boxear. No se vaya, Patada. Recuerde lo que le dije. Nadie compra nuestras vidas desde el principio. Que Dios la bendiga. Mi niña. Mi niña. Sí, era él. Él te mandó las cartas. Se nos fue.